oo ai. Ia, aemaise foi la le matou faamasinoga lea i inei, lea e faila i Niu Sila. I Niu Sila. Ia, ma le tama le, le kamupani lea Pio. Mea la na tasi lena mea tele lea matou te galulue nei, faasolosolo atu ai isi kamupani, isi aualii ia lea e te talanoa mai ai. Aua te popole, e oo lava i ai. Ia aua e le alu tele ia latou ia aua e leai ni latou tupe. Faaleaga o tagata. A o le alu sao i platform sili lena. E le na e vave. E alu alu foi a latou ia mo taimi aua e avatu e leai se tupe a se isi e maua ai. E le o mafaufau i le tele o le taimi faaleagaina e oo mai le aso Sui Tuilaepa ma lona aiga, ma lou aiga. Lea e fai, e le o malolo. Aso uma, aso uma. Matou te le o fai atu ai lava, matou te le o popole foi i ai. Aisea? Aua foi la matou te iloa mea pepelo uma latou mea la e fai mai ia matou. Mea kuluku, mea piopio, mea faavalevalea, se tulou. Matou te kea la i ai. Mea ke kea foi i ai pe afai ke iloa e piopio mea la e fai. Ioe, ae leaga loa ua e vaai atu, ae leaga e tiga ma e ua fiki. Ua iloa e sao le mea ua Ia, a o le mea leaga lea e faauma ai le ta feiloaiga i lenei afiafi, ae ua loko tele. O le mea ua ou tatalo o le aso e maua ai lau faailoga loia, ke talo taga uma lava lau liga. Ia, aua e sao lelei oe i le mea lea e te faalogo atu ai, ua oo atu ia matou tala o le mea lea o le cancel lea a Samoa i inei. A, lea faapea ua i ai tagata i fefe sole. Faapefea ona ave taloka i inei i le amio valea alii. Ae fai mai o Taitaifono. Ou te ofo alii. Ia alii, ou te ofo alii. E le mafai ona tupu lena mea Pulotu. E le mafai ona tupu. Ka ka ua mai nei pei ka ka faamaoni alii. Ia ka ka a amio leaga fai mea valea sole ae matuai tokia. O le mea o le galuega a latou. Ae aua te aua se au te popole foi i ai. Ia loko tele faamaoni le faiga o lame le tatou lotu, ia way above them. Ia i kai kai a le mo o i ai. E na fai la ko ki fa pui oi. Na acta pui oi. Ia a ui ke popole foi i ai. Ai o ko feska ki. Eska kai kele ai faafetai tele mo lou avanoa.